Pada bulan Ramadan lepas, TV secara live menyiarkan salat tahajud berjamaah di Masjid Haram di Makkah setiap malam. Maknanya di Masjidil Haram Makkah dan Masjid Nabawi di Madinah dalam bulan Ramadan sekitar jam 12:30 mula buat tahajud. Qiyam Ramadan. Selain daripada tarawih habis Isya. Setiap malam di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Pertanyaan, bukankah itu perkara baru, Pak Ustaz, yang Nabi tidak buat? Bukankah itu bid'ah? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak katakan ulama di Arab Saudi sana maksum. Tidak. Tapi mereka orang alim. Faham Quran. Faham sunnah. Mereka tidak akan buat apa yang dilarang oleh Nabi. Semua kita tahu sebagai contoh. Qiyam Ramadan atau salat tarawih yang dibuat oleh Nabi. Kata Aisyah, kadang-kadang 11 dengan witir, kadang-kadang 13. 8-3 atau 10-3. Tetapi mengapa Arab Saudi buat 23, 20 dan 3? 20 tarawih, 3 witir. Nabi tak buat. Jangan kata bid'ah. Sebab Nabi SAW berwasiat sebelum wafatnya. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsiran. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajid. Pada akhir zaman nanti, atau jika kamu punya umur yang panjang, akan banyak terjadi perbalahan pada akhir zaman. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikut sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin sesudah aku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Walaupun Nabi tidak buat 23 rakaat, yang Nabi buat kalau tidak 11, 13, tapi Umar yang buat 23 rakaat. Umar salah seorang khulafaur rasyidin. Nabi berwasiat, kalau ingin selamat ikut sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin. Maknanya Nabi telah rekomen kita juga boleh ikut cara Umar ibn Khattab. Malah Ustaz berani mengatakan, kalau kita ingin buat 36 rakaat tarawih, tambah 3 witir juga boleh. Sebab itu dibuat oleh Utsman ibnu Affan. Betul tak Utsman ibnu Affan juga adalah khulafaur rasyidin? Mereka tahu ini semua. Yang kita tak tahu, mudahnya kita katakan apa yang dilakukan di Mekah, Madinah itu bid'ah. Mereka orang alim, banyak hadis, ayat Quran mereka hafal. Berbaik sangka. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran daripada Allah, maka Allah hapus segala dosanya masa lalu. Kata Imam Ibn Taimiyah, ini memberi isyarat ada kebolehan menambah berapa banyak pun rakaat yang kita ingin salat di malam-malam Ramadan. Sebab Nabi menyebut,
Man qama ramadanan, siapa yang qiyam Ramadan tanpa menyebut berapa jumlahnya. Mereka faham ini. Kita pula kata bid'ah. Cukuplah itu sebagai gambaran. Boleh kita tidak buat berapa rakaat pun. Tambah. Cuma ketentuan dari Nabi, bila kamu dah buat witir habis tarawih, penambahan itu jangan ditambah lagi dengan witir. Sebab kata Nabi, la witra nafi laila, tidak ada dua witir dalam satu malam. Itu sebabnya tahun ini apa yang Ustaz alami berbeza dari tahun sebelumnya. Tarawih tidak dibuat sampai 20 rakaat macam tahun-tahun sebelumnya. Tapi karena COVID-19 dijadikan 10. Tanpa adanya witir. Sedangkan witir nanti pada tahajud. Waktu qiyam Ramadan, jam 12.30, baru diakhiri dengan witir. Juga boleh. Tambahlah ilmu, baru boleh kita menilai amalan orang. Yang kedua, saya, Pak Ustaz, terlihat dalam Facebook. Kata Ustaz dalam Facebook, perbanyakkan selawat pada Nabi daripada istighfar. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kedua-duanya selawat dan istighfar sangat digalakkan. Tetapi kalau dikaitkan dengan hari Jumaat, memang ada hadis supaya Nabi pernah menyuruh perbanyakkan selawat pada hari Jumaat. Istighfar senantiasa. Ustaz tidak begitu setuju adanya istilah perbanyakkan selawat daripada istighfar. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita tahu kelebihan selawat, man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrah. Hadis sahih. Siapa bersalawat padaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Jadi kalau kita sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad satu kali, selawat daripada Allah pada kita 10 kali, maknanya Allah cucuri kita rahmat dan berkatnya dalam hidup kita. Besar tak ganjarannya? Besar. Tapi jangan anggap enteng istighfar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran. Ustaz baca terjemahannya. Allah tidak akan menimpa azab ke atas kamu, wahai musyrikin Mekah, selagi Nabi Muhammad berada bersamamu. Jadi keberadaan Nabi di Mekah menjadi penghalang penduduk Mekah ditimpa azab, musibah. Sambungan ayat. Dan Allah tidak akan mengazab orang yang banyak istighfar. Jadi ada dua dalam hal ini. Keberadaan Nabi membuat musibah terhalang menimpa sesuatu masyarakat. Satu, adanya Nabi. Yang kedua, Allah juga berjanji Allah tidak akan menimpa azab, musibah ke atas orang yang banyak istighfar. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu riwayat. Coba dengar baik-baik. Setelah aku wafat nanti,
Tidak ada yang dapat menghalang kamu daripada ditimpa musibah kecuali hanya satu saja, yaitu istighfar. Sebab Nabi dah tak ada. Nampak tak betapa hebatnya istighfar? Oleh sebab itu, Ustaz tak mau menganaktirikan salawat ke istighfar ke, tapi kurang tepat menggunakan istilah perbanyakkan selawat dari istighfar. No. Bagi Ustaz, perlu sama-sama banyak. Lagi bagus. Selingi selawat pada Nabi dengan astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Soalan yang ketiga. Adakah doa ibu mertua, mother-in-law, betulkah doa ibu mertua sama derajatnya dengan doa ibu kandung? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, menurut pandangan Ustaz tidak sama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling mustahak untuk saya berbuat baik?" Kata Nabi, "Ummak, your mother." Kemudian siapa lagi? Your mother. Kemudian siapa lagi? Your mother. Tentu saja your mother di sini ibu kandung. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus. Kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan yang ketiga, waladin salihin yad'ula, anak saleh yang mendoakannya. Di sini dengan makna anak kandung. Ustaz tidak nafikan ibu angkat itu juga adalah ibu. Sebab dalam satu riwayat, Ustaz tidak pasti riwayat itu sahih atau tidak, dikatakan Nabi pernah mengatakan, pernah bersabda, "Aba'ukum salasa." Ibu bapakmu ada 3. Abuka allazi waladaka, ibu bapa yang melahirkan kamu. Betul tak itu maknanya ibu bapa kandung? Nabi ikuti dengan yang kedua. Wa abuka allazi zawwajaka binatah. Ibu bapa yang telah mengawinkan anak perempuannya dengan kamu. Siapa? Kalau tidak ibu bapa mertua. Kita kawin dengan wanita, wanita tersebut ada ibu bapa, itulah bapa mertua kita. Kata Nabi, itu juga ibu bapakmu. Nabi tambah satu lagi. Waladukal ladzi 'allamaka. Ibu bapa yang telah mengajar kamu ilmu-ilmu. 'Allamaka. Kemudian Nabi tambah untuk yang ketiga, wa huwa afdaluhum. Ibu bapa kamu yang ketiga ini, dialah yang paling afdal daripada ibu bapa yang lain. Itu sebabnya tuan guru kita yang membimbing kita dengan bimbingan yang benar berteraskan Quran dan Sunnah dalam pandangan Islam tinggi. Kita perlu hormati. Sebagaimana kata-kata Abdullah bin Al-Mubarak. Apa kata Abdullah Al-Mubarak? Yang hidup pada tahun 133 Hijrah. Umurnya pendek saja, hanya 44 tahun.
Lahir 133, meninggal 177. Sezaman dengan Imam Asy-Syafi'i. Cuma beliau lebih tua. Apa kata Abdullah Al-Mubarak? Al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama lebih utama dari ibu bapakmu. Ketika Tuan Syekh itu ditanya, ya Tuan Syekh Abdullah Al-Mubarak, mengapa begitu? Coba dengar jawaban Abdullah Al-Mubarak. Aba'ukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhir. Karena ibu bapakmu memelihara kamu dari api dunia, sedangkan ulama pula telah menyelamatkan kamu daripada api akhirat. Ibu bapa beri kamu makan, minum, pakaian, sekolahkan kamu, akhirnya dapat BA, Master, PhD. Betul tak? Dengan pencapaian tersebut, berkat bantuan mak bapa yang membiayai pembelajaran kita, betul tak? Kita akhirnya hidup senang di dunia, gaji lumayan. Itu maknanya kamu terselamat dari api dunia, maknanya daripada kesusahan di dunia. Betul, peranan ibu bapa. Sedangkan ulama memelihara kamu dari api akhirat, mengajar akidah yang betul, mengajar cara ibadat yang betul, mengajar akhlak yang mulia, berteraskan Quran dan Sunnah. Dengan modal itu semua, kamu terhindar dari api akhirat, yaitu api neraka. Sila nilai mana yang lebih afdal. Ini yang Nabi tadi kata, ibu bapakmu ada 3. Ibu bapa yang melahirkan kamu, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya dengan kamu, dan ibu bapa yang mengajar kamu ilmu, dan ibu bapa yang terakhirlah yang paling afdal. Itu sebabnya kita perlu hormat kepada guru-guru kita. Sayangi guru-guru kita. Merekalah sebenarnya orang yang paling banyak berperanan menyelamatkan kita. Dan Ustaz tidak nafikan. Selain ibu bapa kita menyara kita sehingga kita dapat PhD, dapat master, in the same time, dia juga ajar kita ilmu akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akhlak yang mulia. Yes, itu yang terbaik. Mari kita berusaha supaya kita menjadi ibu bapa seperti itu. Okey. Jadi ringkasnya, walaupun tidak sama, tapi mak bapa mertua tetap mesti kita hormati dan sanjung. Tapi dari sudut derajat doa itu, Ustaz kira tak sama. Mak bapa kandung itu lebih utama. Yang keempat, Pak Ustaz, apa hukum satu bahagian korban dibayar kongsi oleh beberapa anak, tetapi korban tetap atas nama ayah mereka? Saya tanya demikian karena ada masjid yang tidak terima korban seseorang disebabkan karena pembayarannya kongsi anak beranak. Saya agak pelik, Pak Ustaz. Ustaz jawab. Hadirin dan hadirat, betul, 1 ekor kambing untuk 1 orang penama. Penama ya. 1 ekor onta atau lembu boleh untuk 7 penama. Tapi setiap penama itu, apalagi pada zaman sekarang, zaman Ustaz mula-mula sampai Malaysia 1980, harga seekor kambing sekitar
Rp150, Rp180. Tapi hari ini, setelah 40 tahun lebih, seekor kambing kadang-kadang mencecah Rp900. Oleh sebab itu, anak-anak punya inisiatif, tak apa ayah, korban tetap nama ayah. Dari 900 atau 800 tu, 4 orang anak kongsi 200 orang akhirnya dapat tentang nama yang diberitahu kepada penyembelih atau masjid, tetap nama ayahnya. Dalam pandangan Ustaz, boleh hukum. Boleh hukum. Yang tak boleh itu disebut nama-nama mereka. Nah. Nama ayah. Tapi kongsi anak beranak ingin membantu ayah, meringankan ayah, dan pahalanya pula dapat satu keluarga. Itu jawaban Ustaz. Terakhir, Pak Ustaz, ada hadis sahih menyuruh agar bertawakallah kamu seperti tawakalnya burung. Apakah maksudnya, Pak Ustaz? Sedangkan burung-burung tidak ada pun kelas mengaji. Allahu Akbar. Apakah ada kaitan dengan fitrah? Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang ada bersabda, bertawakallah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal. Bertawakallah kamu kepada Allah sebagaimana tawakalnya burung. Memang ada. Cuma Nabi sambung hadis itu, burung meninggalkan sarangnya pada waktu pagi dalam keadaan perutnya yang kosong, sedangkan balik pada waktu petangnya dengan perutnya yang kenyang dan membawa beberapa bekalan untuk anak-anaknya yang masih kecil di sarangnya. Yes, hadis lengkap itu macam itu. Pertanyaannya, macam mana Pak Ustaz kita disuruh tawakal pada Allah seperti burung? Kan burung tak mengaji. Apakah maksudnya fitrah? Mungkin fitrah di sini maksudnya insting. Insting. Fitrah itu untuk manusia. Tapi untuk binatang itu namanya insting. Ayam, instingnya memang makan mencotok. Itu instingnya makannya menyudu. Itu namanya insting. Kemampuan semula jadi yang diberi oleh Allah. Burung boleh terbang, ayam tak boleh terbang. Itu sudah anugerah ilahi. Untuk manusia dipanggil fitrah. Untuk binatang dipanggil insting. Terlepas daripada itu semua, Ustaz tidak jelaskan apa maknanya bertawakallah kepada Allah sebagaimana tawakalnya burung. Meninggalkan sarangnya dalam keadaan perutnya yang kosong, lalu balik dengan perut yang kenyang dan membawa beberapa bekalan untuk anak-anaknya yang masih kecil di sarang. Maksud hadis itu begini, bertawakallah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal sebagaimana burung. Apa yang burung buat sehingga perutnya kosong, akhirnya menjadi penuh, kenyang? Apa yang burung buat? Pertama, terbang. Meninggalkan sarangnya, terbang sampai ke suatu tempat yang dia perkirakan ada rezeki,
Ada bijiran yang dia boleh makan, dia akan turun. Dia akan patuk. Kalau tempat itu susah, dia akan kais dengan kakinya. Kalau tempat itu keras, dia akan patuk dengan muncungnya. Betul tak? Macam itu tabiat burung, insting burung. Maksud Nabi, bertawakallah kamu kepada Allah sebagaimana burung yang meninggalkan sarangnya pada waktu pagi dalam keadaan perutnya yang kosong, balik pada waktu petang dalam keadaan perutnya kenyang. Apa yang burung buat? Terbang. Untuk manusia maknanya awak kena kerja. Terbang ini gambaran kerja. Jangan melingkar saja macam ular sawa. Terbang. Terbang dengan makna bekerja. Kais untuk dapat bijiran. Patuk sana, patuk sini. Itu maknanya bekerja. Bekerja. Allah telah menjamin dalam Al-Quran. Tidak ada satupun binatang yang melata di atas muka bumi kecuali kami akan beri dia rezeki dari kami. Rezeki sudah dijamin oleh Allah. Jangan hanya malas. Jangan hanya melingkar. Buat kerja apa saja. Oh, tak ada pekerjaan. Menganggur. Khasnya di Malaysia. Buat kuih. Kari pap ke, nasi lemak ke, pergi saja pinggir-pinggir jalan sebelah pagi. Mesti ada orang yang lalu, yang berhenti, beli. Tolong bagi makcik 3 nasi lemak. Tolong bagi makcik apam. Tolong bagi makcik kari pap. Tolong beri makcik. Senang-senang RM50, RM100 sehari. Dapat untung. Kalau modal 300, barangkali terkumpul 400, 500. Rezeki. Buat kari pap, goreng kari pap, buat nasi lemak. Itu semuanya macam terbang. Macam mengais. Dengan makna untuk manusia kerja. Jangan malas. Itu sebabnya Umar Ibn Khattab pernah lihat suatu kaum yang kerja bersandar, berpeluk tangan. Kata Umar, para sahabatku sekalian, apa yang kamu buat? Berpeluk tubuh? Sahabat-sahabat Umar menjawab, kami sedang bertawakal kepada Allah, ya Amirul Mukminin. Apa kata Umar? Bukan seperti ini makna tawakal. Sebab langit tidak akan menurunkan hujan emas. Berlepuk, bertumpuk-tumpuk emas turun dari langit. Bukan begitu. Dia perlu dicari. Berusaha bukan berpeluk tubuh. Ustaz kira ini dulu yang Ustaz mampu jawab. Esok insya-Allah kita akan jawab 5 lagi pertanyaan. Kita